Malawi Today. Pali azimayi ena olimba mtima eti. Pali azimayi ena olimba mtima amatha kupita ndi mwana kuchipatala, ya kufika kuchipatala, mwina asanafike kuchipatala kuja mwana oti akudwala, mwana uja nkumwalira, kwafera m'manja. Ndiye azimayi olimba mtima amati, hey, apapa ndipangenso zonena kuti programu yoti amaliro mayendesedwe ake azakhala ovuta. Chimene ndipange, ndingobereka maliro wakumbuyo basi, ndikakwera basi, kakakwera basi, ndikakasika mbasi mwenimene ndikayambe kulira kuti ndanyamula maliro, bola ndikafike basi. DPP yafika pamene pato. DPP muzisamala nayo to akuluakulu. DPP tiye tingokumbusana pang'ono, eh? Bingu atamwalira 2012, DPP inanyamula maliro kupita nawo ku South Africa. Cholingacho chinali choti Amalawi asaziwe mpaka napita alumbire akhale president, amupinde Joyce Banda. Mukuziwa inu, Patricia Kaliati ndi azinzake anasonkhana mpaka na ma press briefing, iyayi, palibe chachitika, mwakuti mwakuti, munthu wauma kalekale. DPP ndiyolimba mtima, ndiye muzisamala nayo eti. Kulu yasakutuluka apa kuti mukhoza ati uzangomva kuti siku lolumbirisa iyi anati siya tu mwezi watatu, anati siya kalekale to dala ujatu, eh, akasakutuluka ku kampeni. Tikamayankhula yo chimala ngati tikuyankhula chipongwe eti, koma mutakungomva kuti dala ujatu anati siya tu mwezi watatu, anthu mutavota kale, ali abasi running mate president ndi ujeni uyu Jane Ansah. Abambo aja akhoza kunama ngakhale wena kuti imene anthu amavota usiku ndi umene atisiya, ndi amene ndi umene atisiya, ndipo ti anthu avota kale, president akhala Jane Ansah. Musamale ndi voti yanu anthu, osamavotera candidate oti simukumuona ya. Ndi musamale, azituluka ife tizikambakamba. Musamale, mutakuvoteratu munthu oti anapita kalekaletu. Samale nazo zimene za Malawi. Kunja kuno amati kunja kuno ndikuopsa kwambiri, munthu atha kumusiya mu fridge, wapita kale basi. Ayi, amwene, apapa ndetapanika. Achina na Malomba aja, achina Sulemani, achina George Chaponda ndi anthu ouma mtima. Pita umene uja kukakulunga kulunga kusiya mu fridge basi, anthu kukavota, mama wake tikalumbirise munthu, iyi munthu tiwatisiya usiku. Samalani ndi voti yanu, samalani ndi voti yanu chaka chino. A vice president a dziko lino, Dr Michael Usi, ndikupeta mwaswera bwino kumene muliliko masana ano. Ine sindimafunika nditalankhula izi kwa inuyo chifukwa ndimakudziwani bwino kwambiri. Olo inu mutapanda kundidza kumene, ndimakudziwani bwino kwambiri, ndakhala ndikutsatirani bwino kwambiri, komanso ndinu munthu mmodzi mwa zina zimene mumachita kwambiri ndimaziona kuti ndi zinthu zabwino. Koma tsopano ndiona ngati mwaonetsa true color yanu. True color yanu yeniyeni ndi imeneyi mwaonetsa panoyi. Tikabwerera m'mbuyo, tikhoza kupeza kuti mmene mmachoka ku UTM, pamene a president amakusankhani kuti mukhale vice president wa boma wa dziko lino la Malawi, anzanu ambiri ku UTM adalankhula zinthu zambiri zomwe amakuona nazoni kuti ndi mawangamawanga, ngakhale malemu Saulos Chilima asanamwalire ku UTM. Ndipo inu mumayima kunena kuti a Patricia Kaliati amene amalankhula kwambiri amalankhula chifukwa kuti asiyidwa, kuti asadasankhidwe pa vice president, zomwe nthawi imene zimaoneka ngati zolondola. Koma azanu akuchipani cha UTM adalankhula zinthu zambiri, ndipo inu mudanena kuti simukapikisana nawo convention. Then inu munadzutsa chipani chanu cha Odya Zake Alibe Mulandu, chomwe mudali nacho kale kumbuyoko ngati ka pressure group, ndipo mudatsimikiza mtundu wa Malawi kuti mugwetsa chipani cha UTM. Anthu achita mistake kukusiyani inuyo, nkuchita zinthu mosatsata malamulo. Koma anthu aja amadziwa kuti zimene amapanga, amakudziwani kwambiri inuyo kuti ndinu njoka muudzu, podutsana nkumamwetulira, koma mkati mwanu muli zinthu. Lero mwakanika kuchigwetsa chipani cha UTM, ndipo misonkhano yanu yonse imene mmapanga mmangolankhula za UTM. Simudalankhule fundo za zimene Odya Zake Alibe Mulandu adzachite, kapena chipani chimene chidakhazikitsidwa chifukwa chani. Lero mwa President Chakwera adakutengani, mwaonekera ku Malawi, mwadziwika ku Malawi kuti ndinu mmodzi mwa anthu andale ku Malawi ndi pressure group yanu ya Odya Zake Alibe Mulandu. Ndiye mwayamba kutukwananso yemwe adakutolani kuti mudziwike kuti ndinu wandale. Panopa simuliyankhulanso chimene Odya Zake Alibe Mulandu zimene angadzachite ku dziko linolo ngati chipani. Nthawi ino ndi nthawi ya kampeni, momwe mudzigulitse, mubwere poyera ndi manifesto anu. Zipani zambiri amene muti ndinu zipani za ma briefcase zongoyambira ku nyumba, ofesi ya ku nyumba, mulukanika kuti mubwere poyera ndi manifesto anu. Mufuna azana apereke manifesto, ndiye muzisinthasintha mwina ni mwina, zikhale ngati anthu akumvetsetsani, pamene mulibe nchochita chomwe choti mungapange. Zipani zopanda structure. Lero mukunyoza azanu omwe adakutolani. Lero mufuna kuyalutsa boma lomwe inuyo ndinu vice president, muli ndi unduna waukulu kwambiri, muli ndi unduna waukulu kwambiri umene maunduna onse akuchita ripoti kwa inuyo. Ndiye mukunena kuti mbomamo muli katangale. Nkhani yabwino kwambiri itu imeneyo. Ngati mulankhula kuti mbomamo muli katangale ndipo inu muli ndi umboni, muzidziwa vuto ni chani. Inuyo, second commander like you, kungobwera nkunena kuti pali izi, pali izi, pali izi, pali izi, kanda ACB onkwauza kuti tili ndi izi, tili ndi ma issues awa, ACB pangani zakuti, vuto lanu ndi chani? Muli inuyo ngati second commander, mukhoza lamula even police kukamanga anthu amene mukwadza kuti awa ndakubawa ndakuti. Achimwene, sititchuka pandale fo chabodza ayi. Ndipo pano pene ndakhulupirira kuti andale ambiri amene amalowa ndale kumalawi kuno, ntchito awo ndi bodza, kufuna kuanamiza anthu. Mumafuna kukhala abwino, mukudya bwino, muli pa mpando wabwino, mukudya, simungalankhule na kuti anthu ena akuba chifukwa akusiyanu running mate. Iye ayika. Achimwene, zisankho za ulendo uno, zipani zikuluzikulu MCP, DPP, komanso chipani chija mdathawako inu chija chimene mdadziwa kuti simungawine ku convention chifukwa ndinu kamberembere, munthu wamabodza, chija chimene ndi chipani cha UTM, zasankha ma running mate awo kuchokera mchipani, kukana kuwononga chipani, kukana amakana zimene zizi. Migwirizano yosonkherana ayi imathandiza zimenezi izizi. Ndifake ndimanena kuti ngati mutatsera mavidiyo anga ena onse akumbuyo, ndimanena kuti chipani cha Malawi Congress Party, a President Chakwera, musatenge munthu wina kwina kulikonseko ulendo uno. Zosonkherana ayi, tiyime tokha. Amayi kousi, ngati mmathandale, tayimani panoka. Olo mutapita kwa azanu kumene mungapiteko, tapitani kumene mungapiteko, kandi ku DPP kumene tangopitani mukasonkhane ndi azanu, osati muzina mayemwa kuti emwa kuti emwa kuti mudzaoneka ngati ndinu star pamwe. Olo amene akuomberani m'manja awo saganiza bwino, chifukwa amayenera kukufunsani kuti tsono mwachitapo chiyani inuyo ngati vice president? Mwathandiza bwanji a president anu aChakwerawo amene munena kuti ndi a president abwino? Mwathandiza chani inuyo? Nanga ifeyo ngati Amalawi tapindula chiyani, popeza mukuonerera kuti mbomamo muli katangale, muli anthu akuba? Mwachitapo chani? Mwalowamo lero mboma ino, mwakhala nduna kangati? Chiyambire chanu mwakhala nduna kangati? Anthu ati simungawinenso ngakhale u MP kudera la kwanu. Kwanu kakukudziwani, mungamgwetsena nkhumwe inu bwanji? Mutabwera poyera ngati ndale zanu nza clean, ndale zanu nza clean, mukuti simunganyozane, bwanji mutabwera poyera bwinobwino nkunena kuti, "Ya, ndimanena izi, ndimanena izi, ndimanena," poyera? Onsenso munthu ina achiti kupanikizani, munthu ina achiti kubwera, iyayi, nilimba umboni, awafuna abwere, abwere ndani?